ju Honda, tapeulumpat-peulumpat ju Honda. Hai tem, meunyoe inoe keumah, inoe keumah tanyoe. Sebab ramé lagée nyan. Ya kan? Banyak ya pasukan, bukti jih cok. Ada satu cerita. Na aneuk muda watée nyan selalu geumeudoa bak Allah Taala deungon doa, "Rabbighfirli wali malaki syamsi, ya arhamar rahimin." Nyan sabe geumeudoa, "Rabbighfirli wali malaki syamsi, ya rabbal alamin." Ya Allah, peuampon desya lôn, peuampon desya malaikat nyang mat mata uroe, peuampon desya lôn, peuampon desya nyang mat mata uroe. Nyoe nyang tukang mé-mé mata uroe timu keu barat itu bang ada malaikat nyan, bang. Hana geujak, hana ijak keudroe mata uroe. Nah, ya. Ternyata doa aneuk muda nyoe trok bak malaikat mat mata uroe. Berbentuk nikmat dan rahmat Allah. Berbentuk gede. Jadi malaikat mata uroe setiap harinya menerima doa daripada aneuk muda nyoe. Penasaran malaikat nyang mat mata uroe nyan. Geulakée izin bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, malaikat mata uroe, lôn keuneuk lakée idin, ya Allah. Keuneuk jak kalon hamba Droeneuh, ya Allah, nyang sabe geukirém doa keu ulôn. Jeuet, ya Allah?" Dipersilahkan malaikat. Berangkatlah malaikat mat mata uroe watée nyan sampai turun ke bumi, beliau menyerupai dengan seorang pemuda. Jak mita aneuk muda nyoe. Akhirnya meurumpok rumoh, tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Du, du." Watée nyan geutanyong lé malaikat mat mata uroe, "Aneuk muda, peubeutôi gata nyang meudoa keu malaikat mata uroe sabe?" Kheun lé malaikat, kheun lé aneuk muda nyan, "Pat tateupeue? Hana lôn keu teumpat nyoe, pat tateupeue?" "Nyoe keu lôn malaikat mat mata uroe." Meugeukém lé aneuk muda nyan. Model-model nyoe malaikat mat mata uroe ubit saban lagée lôn cit. Begitu mat mata uroe, mata uroe rayeuk jih. Oh, kheun lé malaikat, "Lôn trôn keunoe bukan dengan rupa asli saya yang sebenarnya. Kalau seandainya saya datang kepadamu dengan wujud asli saya, maka engkau akan terbakar dengan panas." Geuh nyan. Berarti bit malaikat mata uroe, mata uroe, maka mata uroe. Kah nyang meudoa sabe keu lôn? Nyoe malaikat. Alhamdulillah, aneuk muda. Doa nyang kah panjatkan bak Allah untuk lôn sabe trok bak ulôn. Oleh karena demikian, uroe nyoe silahkan lakée bak ulôn, insya Allah lôn akan lakée bak Allah Taala untuk gata. Peue nyang keuneuk peureulée gata? Sidroe aneuk muda geuyue lakée bak malaikat, malaikat nyang lakée bak Allah Taala untuk geubalah jasa aneuk muda nyan. Na geulakée inong lé aneuk muda nyan? Han. Nyoe tanyoe kon inong jua, nyoe inong lôn saboh tu, rata beuleuh. Kon nyan jih teubayang, nyoe hana. Malaikat, ilôn malaikat dua boh mantong lôn lakée bak gata malaikat. Bék dua aneuk muda beuleuh ju nyoe teungoh na lôn inoe. Seb dua mantong malaikat. Laju cit, laju. Pertama, tameulakée bak Allah siat beujeuet tamé lôn bak mata uroe. Mé lôn bak mata uroe. Malaikat bak mata uroe hana bisa duek kah idéh tu'um. Tutong ah. Ilôn boh tutong, boh hana tutong, mé lôn keudéh. Ban permintaan lagée nyan. Hana makhluk udeb idéh, boh na, boh hana, lôn meujak keudéh. Leubeh lé lôn meudoa lé bak Allah Taala, lôn meulakée, "Ya Allah, aneuk muda nyoe dilakée, ya Allah, untuk jak bak mata uroe nyoe, sahabat ulôn hamba Droeneuh dilakée jak bak mata uroe, ya Allah. Bisakah saya membawanya ke sana? Amankah tempatnya di sana nanti?" Geujaweueb lé Allah watée nyan, "Wahai malaikat lôn, bawa dia. Sudah kusediakan tempatnya di sana, dia akan selamat di sana." Gét, beurangkat keu aneuk muda nyoe bunoe ngon malaikat mat mata uroe bunoe u matahari. Kalau Allah berkeinginan, kalau Allah berkehendak, apa yang tak mungkin terjadi? Ya kan? Kalau kemauan Allah, apapun bisa terjadi. Walaupun yang terjadi nyoe kemauan tanyoe lagée nyan, bisa saja kalau kemauan Allah akan terbalik itu semua. Nah, lagée nyan, "Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alun lima yurid." Nah, kemauan tanyoe nyang hana saban kemauan Allah bisa terjadi. Boleh jadi kemauan tanyoe sama ngon kemauan Allah Subhanahu wa Taala. Boleh jadi itu apa akan terjadi. Dibawalah aneuk muda nyoe bunoe sampai ke matahari. Trok bak mata uroe kon na saboh teuk permintaan. Nyang saboh teuk bunoe peue aneuk muda? Malaikat. Nyang saboh teuk malaikat. Tulông tanyong siat bak malaikat Izrail pajan jicabut nyawöng lôn. Kheun lé malaikat watée nyan, "Nyoe bék kah meulôn hana kutujan pajan jicabut." Ujoe tanyong lôn. Nyan rahasia. Ji geunyoe malaikat rahasia, sabé ngon kamoe, ngon sabé-sabé malaikat kok hana rahasia. Di rahasia ngon masyarakat lam kantô, na sabé-sabé lam kantô pun macam rahasia, inan-inan ju. Man tanyong, tanyong malaikat. Oke lah, meukalon nyan. Beurangkat malaikat mat mata uroe, keudeh jak bak malaikat Izrail. "Assalamualaikum ya Izrail." "Waalaikumsalam." Geunyoe Izrail, kiban. Ilôn na ngon sidroe di donya nyang sabe meudoa keu lôn, yaitu lakée amphon sabe keu lôn, keu jih keu lôn lakée amphon. Dan doa nyan sabe trok bak ulôn. Kemudian aneuk muda nyan ka lheueh lôn kunjungi, dia meminta kepadaku untuk menanyakan kepadamu agar engkau memberitahukan kapan sebenarnya nyawanya akan engkau cabut, supaya meusiap-siap jih keuneuk maté. Pajan tacabot nyawa jih? Oh, kheun lé malaikat Izrail nyan hana bisa takheun. Nyan rahasia. Kheun lé malaikat, mata uroe, sabe-sabe tanyoe inoe kheun ju. Mata kheun bak gob. Nyoe kheun ju. Nyoe rahasia hanjeuet. Izrail, sabe-sabe tanyoe. Sabe tanyoe, ya, tanyoe, tanyoe. Kheun nyoe na buku, na buku bak gob. Maka deungoe. Bèk lé, kutanyong bak Allah lé, jeuet bah jeuet. Tanyong watèe. Allah Tuhanku, nyoe malaikat Izrail, malaikat mat mata uroe na ngon. Kemudian lakée, lakée peudui, lakée bak lôn, kupeugah bak jih, pajan cabot nyawa ngon nyan, peue jeuet lôn peugah, ya Allah, peue jeuet lôn buka rahasia nyoe, ya Allah, silahkan malaikat Izrail. Meubuka tu. Malaikat mata uroe. Seubeutôi jih soe nan, nan ngon kah? Pulan bin Pulen. Geubuka catatan malaikat Izrail. Nyoe kalau ibarat lagèe bon tanyoe lah umpama ya, tapi kon lagèe bon. Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen. Pulan bin Pulen, nyoe. Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen. Oh, Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen, buka, buka. Akhirnya dia dapat. Pulan bin Pulen, nyoe. Izrail. Kalon lé malaikat Izrail bak catatan kematian nyan. Mak nyoe trép mantong maté ngon kah, ha? Hantom kuteumé ureueng nyang maté lagèe ngon kah. Pakon Izrail? Nyoe barô maté jih nyoe, meunyoe jih ka ék bak mata uroe. Dan hantom lôn deungoe na manusia ék bak mata uroe. Iji cit bak mata uroe. Kheun lé malaikat mata uroe. Jinoe si idéh. Oh, meunyoe jinoe idéh, jinoe ka maté. Karena saya ada utusan saya di sana untuk mencabut rohnya. Ban geubalek malaikat biet cit ka meuninggai tigam. Ternyata malaikat Izrail juga punya anggota untuk mencabut nyawa kita. Maka beugét-gét deh. Ha, gét-gét. Nah, ya. Nah, Nabi Sulaiman diberikan oleh Allah jeuet peumeu'en angén. Ha, ha. Pakon hana geujok bak tanyoe teungku jeuet tapeumeu'en angén? Meunyoe bak model-model tanyoe, bang, geujok lé Allah Taala carông jeuet tapeumeu'en angén, tiep uroe tameu'en angén. Toh nyang meukaleueng ngon tanyoe tahôi ju angén. Angén. Sinyan ngon rumoh bak pucôk gunong peuduek. Tanyoe ék calék, talo, péng tanyoe icok, tanyoe hana ipiléh, ék seulamat ureueng cok péng. Abéh. Teungoh mangat tamé moto bak jalan, na becak, talakée-lakée jalan hana ijok. Takulakson hana ijok jalan. Nyan meunyoe na angén, ék seulamat awak becak. Ngon-ngon becak, ngon-ngon umpô becak, geudeh binéh peuti. Nah, ya. Tanyoe nyoe, bang. Nyoe ingat, bang. Nyoe keuh ileumèe bagi tanyoe kakak droe ban bandum, ya. Meu'en tanyoe di jalan nyoe, bang. Emosi nyang paling tinggi diteubiet bak tanyoe nyan keuh watèe meu'en bak jalan. Emosinya tinggi tak ya? Bila kita tak mengontrol emosi kita ketika dalam perjalanan, inoe keuh kebanyakan tanyoe akan musibah. Tanyoe beugéh bagah. Tensi marah nyoe cepat bangkit ketika kita meu'en bak jalan. Sebab bak jalan nyoe beda-beda ureueng. Kadang-kadang di ureueng inong meuhonda, ipeudeb lampu samping, blah neuen iwét blah wie. Ipeudeb blah wie, iwét blah neuen. Na nyang ngon lampu tembak, adoh hana peudron-peudron. Lampu manyang keunan nyoe, kan tadem ni tiga, ada ji petik, tadem. Ita nyoe ka hék pada peuteue. Lewat nyoe inong. Makanya ibu-ibu, kalau kalian belum bisa bawa motor, jangan main di jalan. Jera kamoe. Nyek-nyek dah agak. Bèk ban ka jeuet mé Honda ka aju jak aju tanyoe. Nyoe Nyoe keselamatan kami dan keselamatan kalian tergantung bak lampu sampéng awak nyoe. Meunyoe timang lampu sampéng seulamat, meunyoe hana, wak hana. Ramé keujadian tapok ureuëng bak jalan pèk pudek wie, iwet ni. Oh, nyan si jiwa nyan. Ni carông. Nyoe na carông bèk jak. Pakat aneuk nyang meu'en. Nyang pakat lakoe. Ai tem lakoe lé meu'en tuku. Pakat ju. Nyoe apa gaya ni, nyoe pakat meu'en lakoe lé inong nyoe mè sigoe-goe. Bèk ék hak ék bak dapu, bak dapu, bak dapu, bak dapu. Inan-inan keu buet deh. 15 thon ka meukawen ngon tanyoe bak dapu dong buet deh. Bèk inong tanyoe bosan tanyoe inan. Pakat meu'en-meu'en sigoe-goe. Duek binéh-binéh pasi deh. Bèk na gunong. Jeuet buba-buba deh. Sayang. Nah ya, gua baca. Untuk taperedam kemarahan tanyoe bak jalan nyan. Oh, ayo bu. Kami harapkan kepada Teungku ka jeuet piôh. Awak nyoe patéh, ha? Awak nyoe patéh? Cit kon nyan. Alhamdulillah, jumlah seudeukah malam nyoe yaitu Rp 2 juta rupiah. Alhamdulillah, seudeukah daripada ibu bapak malam nyoe yaitu berjumlah 2 juta rupiah. Ya Allah, mudah-mudahan nyang jok seudeukah malam nyoe, ya Allah, beuneupeusaho singoh ngon Rasulullah di dalam syurga, ya Allah. Nyang hana jok, nyang hana jok, ya Allah, neupeusaho ngon ureuëng nyang jok keudeh teungoh di akhirat. Amin. Tanyoe kon hana tajok hana kadang, bang. Peue nyang na mo bèk rukok dan baru tajok seudeukah kita bloe rukok. Tanyoe ureuëng Aceh hana nyang kriet. Cuman hana apa yang harus kita berikan tak ada. Nah ya. Nyang tawoe bak sot lé. Nyoe biôh teuk, untuk poh 11 tawoe ju. Poh 11 tawoe. Peue nyoe? Oke. Jadi, na sebahagian daripada saudara-saudara tanyoe ibu bapak ya, nyang meu'en-meu'en bak jalan untuk mengontrol emosi tanyoe bak jalan kiban. Bubagaih tapulang kepada saudara tanyoe nyan. Iji peue lagèe nyan iji? Meunyoe teungoh tameulét-lét ngon becak, tanyoe ikeue, tanyoe ilikot, becak ikeue, makin tagah honda, makin igah iji ikeue, beuteuingat di tanyoe. Kadang cit sakét pruet ih. Daripada roi nyan. Beukeunan teuingat. Kadang na eunteuk ngon tanyoe eunteuk kon nyang dari meulawan arah lampu manyang. Tadem lampu tanyoe hana ipeutron. Dem sigoe teuk hana ipeutron. Nyang keu lhèe bèk lé dem. Niet deungon até, berarti nyang keu nyan lampu miyueb jih. Hana lampu miyueb laén. Bubagaih lagèe nyan. Na ureuëng kadang nyang mè moto ugal-ugalan meukarat-karat, kadang tanyoe keuneuk isenggol. Beuteuingat di tanyoe bang, kadang cit teungoh imè aneuk jih u rumoh sakét. Ngon nyan tapo. Insya Allah dengan demikian batin kita akan tenang jadinya. Jodoh cit sigoe-goe. Insya Allah, mati goe-goe ilak cit tanyoe. Nah ya, kayan. Jadi na kelebihan-kelebihan nyang geujok lé Allah Taala yaitu pada ulama-ulama tanyoe. Kana ya? Ulama-ulama tanyoe lagèe nabi, lagèe ulama tanyoe abu-abu tanyoe, abu-abu tanyoe nyang na di daerah utara inoe, abu tanyoe nyang na di Aceh Timu, abu tanyoe nyang na di Banda Aceh, abuya tanyoe, kadang abu tanyoe nyang na di Meulaboh. Ingat awak nyoe ibu bapak, seorang ulama Allah yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala, yaitu nyang tinggai di Meulaboh, Abuya Ibrahim Waila. Teuingat na turi na? Na deungoe-deungoe? Na kan? Na deungoe-deungoe? Abuya Ibrahim Waila. Mudah-mudahan beliau sekarang bersama Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Nyan beliau nyan ibu bapak, sopir-sopir moto Pantai Barat Selatan pernah menyaksikan kejadiannya. Nyang kelebihan geujok lé Allah Taala bak gobnyan, tapi hana sabe. Nyoe di Labuhan Haji gobnyan umpama, na moto keumeung jak u Meulaboh, geutanyong bak gobnyan, "Abu, ho keumeung jak, Abu?" "Lôn keumeung jak u Meulaboh." "Abu, ék moto lôn, Abu. Abu, ék moto lôn, Abu, lôn mè, Abu, u Meulaboh." "Hana peue neuh, beurangkat ju gata ilèe. Abu jeuet siat teuk." Tapi keutika trok ureueng nyoe beurangkat u Meulaboh, Abu ka na di Meulaboh. Kebanyakan supir mobil nyoe meurumpok nyang hal demikian. Kemudian na nyang dari Labuhan Haji, dari Manggeng keudeh u Banda Aceh. Abu keuneuk jak u Banda Aceh, geupeuék, han geutem. Tapi di keutika awak nyoe trok u Banda Aceh, ka na Abu idéh. Idéh gadôh, inoe teubiet, inoe teubiet, idéh gadôh, lagèe nyan. Nyoe bak soe geucok nyang keulebihan lagèe nyoe? Bak ureueng-ureueng nyang ka gleh até, bang. Meunyoe bak tanyoe deh han. Meunyoe tanyoe jeuet lagèe nyoe, gadôh inoe peuteubiet idéh, gadôh idéh teubiet inoe, abéh honda gob. Awak-awak inong gob ka peuteubiet ho laén. Hana bisa model-model tanyoe. Makanya kan, di ketika seseorang itu dekat dengan Allah, mempunyai kelebihan, maka itu disebut dengan karamah. Bila dia seorang nabi, disebut dengan mukjizat. Bila jih sidroe ureueng nyang jiôh ngon Tuhan, seumayang hana item, tapi na peue ipeubuet jeuet, sihir jadinya. Oke nya. Nah ya, tawoe bak sot. Nabi Musa watèe nyan bang na tungkat. Teungoh geujak rawon-rawon umat trok bak saboh bukét, inan na sidroe aneuk batèe besar, sebesar mimbar ni lah ya, besar lagi. Kheun lé Allah Taala, "Musa, ketuk batu itu dengan tongkatmu." Geugeutok, tuk. Lagèe nyan geugeutok, teuhah. Lagèe nyan teuhah, ibu bapak. Igob biasa lam batèe kon méuh teubiet, nyoe kon méuh, peucit ureueng tuha. Teukeupak, oh, ma pak lam nyoe pak. Peubuet apa nyan? Ibadah, zikir bak Allah Taala. Ka trép 70 tahun. Hana pat teubiet-teubiet, hana pintoe, kata ku teubiet, nyoe keuh nyoe phon teuhah. Tamong balek, Pak. Geutôp balek. Lagèe biasa, woe Nabi Musa dalam keadaan bangga. Kemudian Nabi Musa ditegur oleh Allah Subhanahu wa Taala melalui malaikat Jibril. "Muhammad, Jibril, peugah bak Musa siat." Geuyue peugah bak Nabi Musa. "Musa," geukheun lé malaikat Jibril, "Wahai Rasulullah," geujin lé Allah Taala, kheun lé Allah Taala, "kau jangan terlalu bangga. Umatmu yang telah 70 tahun beribadah kepada Allah tak lebih besar pahalanya dibandingkan umat Nabi Muhammad yang tem seumayang Jumat dua rakaat." Leubeh rayeuk pahala umat Nabi Muhammad, abang, nyang tem seumayang dua rakaat, yaitu pada hari Jumat adanya. Hadirin bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, nyoe tanyoe padit uroe teuk tamong Aidil Adha. Abang-abang lôn nyang na raseuki untuk supaya tanyoe meukeureubeuen bang, beukurban lah. Sebab fadilah nyoe beukurban nyoe kon biu, luar biasa. Setiap bulu daripada binatang yang kita korbankan itu akan dinilai satu pahala oleh Allah, satu kebaikan. Meunyoe keubeue nyang tasie, berarti tiep-tiep bulée keubeue nyan akan geujok lé Allah pahala untuk tanyoe. Darah yang mengalir, darah yang ilée, setitik darah nyoe sama dengan satu kebaikan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, tanyoe nyang tinggai di gampông nyoe bang, tanyoe sebagai panitia bang, nyoe beugöt-göt that bang. Apabila kurban saudara tanyoe geujak intat bak tanyoe, nyoe beuteliti tanyoe. Sebab pakon? Tanyoe panitia kurban nyoe akan tapeutanggung jaweueb kurban ureueng nyoe singoh di hadapan Allah. Nyoe na masyarakat nyoe jak jok kurban. "Teungku, nyoe pat kurban lôn, Teungku. Lôn pulang bak Teungku." Gét, watée ka tateurimong kurban nyoe, apabila cacat kurban ini nanti, tanggung jawab tanyoe sebagai panitia di akhirat singoh. Maka nyoe abang-abang nyang jikeu panitia singoh ukeue nyoe singoh. Apabila tanyong bak syedara tanyoe, nyoe nyang teujak intat nyoe keureubeuen wajéb peue keureubeuen sunat? Keureubeuen wajéb umpama. Kalau keureubeuen tanyoe keureubeuen wajéb, maka tak boleh kita bagi dagingnya kepada orang yang kaya. Ingat bang, hana bisa tapeusaho laju ban saboh gampông tabagi. Kalau kurban orang yang berkurban itu kurban wajib, maka hanjeuet tajok asoe keureubeuen nyan bak ureueng kaya. Beda ngon kurban sunat. Meunyoe keureubeuen sunat jeuet tabagi ban saboh nyan. Meunyoe keureubeuen wajéb hanjeuet bak ureueng kaya. Han sép keureubeuen syedara tanyoe singoh. Manyang toh keureubeuen wajéb, Teungku? Keureubeuen wajéb nyoe bang kakak nyang kon keureubeuen sunat. Malaén beuki cukup keu? Keureubeuen sunat nyang toh? Keureubeuen sunat berarti nyang kon keureubeuen wajéb. Ah, nyoe, biôk nyoe, biôk nyoe. Kurban wajib itu terbenar kepada nazar. Kaul, kaul. Nyoe meunyoe na raseuki lôn uroe raya haji nyoe singoh, ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe rayeuk aneuk leumo lôn nyoe singoh nyoe untuk keureubeuen, ya Allah. Maka nyoe akan jadi kurban wajib. Ureueng nyang keureubeuen hanjeuet pajoh. Sabab tanyoe keureubeuen nyoe kon tiep thon sunat. Meunyoe nazar keureubeuen tanyoe keureubeuen wajéb, maka panitia di keutika umpama jih nyoe teungku keureubeuen wajéb, wajéb panitia mendata orang-orang miskin nyang na di gampông untuk tabagi enteuk. Dan tanyoe ureuëng kaya beutajak lakée. Pakon nyan hak ureuëng gasien. Kalaulah tidak orang kaya di kampung kita pura-pura miskin, sungguh makmur udeb ureuëng gasien lam gampông tanyoe. Itanyoe nyoe han tatem bang. Bagi jakeuet fitrah tapeurata mandum. Nyoe kon inoe lôn kheun, pat laén. Nyoe gampông laén lôn kheun, gampông nyang hana lam donya. Jra kamoe. Kamoe panitia meuseujid jra kamoe. Yang kalian tak berhak menerima fitrah, kalian juga ikut mau. Kalau seandainya umpama jih jakeuet fitrah nyoe bang, kakak umpama bandum, tasalurkan kepada orang yang berhak, fakir, miskin, mualaf, ibnu sabil kalau na. Ya kan? Fisabilillah kalau teutamong aneuk jak beuet. Sungguh, sungguh bahagia ureuëng gasien nyang na lam donya nyoe. Nyoe tanyoe nyoe rata-rata bang, kalau kamoe di pantai barat selatan sana, hampir rata-rata bang ya, watée bagi jakeuet fitrah nyan rata rumoh bang. Mungkin inoe hana. Dua-dua aré sapo, na nyang lhée aré sapo. Ya kan? Nyoe ingat nyoe, kalau tanyoe nyoe ureuëng kaya bang, kalau tanyoe ureuëng na, haram bagi kita memakan fitrah yang diantar itu. Man teungku kajak intat u rumoh lôn teungku, kiban teungku? Teungku geujak intat, tanyoe tulak. Man keupeue geujak intat? Meunyoe hana geujak intat pih hanco teungku. Hana tu'oh kamoe peutimang na. Hana kamoe jak intat u rumoh awak nyoe. Awak nyoe peugah maka kamoe pajoh mandum. Padahai kamoe, kamoe peutimang ya. Kalau seandainya tanyoe hana pura-pura gasien bang, sungguh bahagia orang yang memang miskin di kampung kita ini. Lagée nyan cit keureubeuen. Oh, meunyoe lagée nyan mendata teungku, brat teungku, kon peulaén tu. Kon meunyoe lagée nyan teungku, agak meukarat tanyoe bacut teungku, treb ah teungku. Maka jih tanyoe peugah ongkos. Pakai ongkos. Iji keureubeuen nyoe bang, nyoe minta maaf malam nyoe, nyoe kon masalah inoe lôn cerita, masalah pat laén, gampông laén nyoe. Geucerita bunoe, gampông hana lam donya. Jangan tapeudiyeu peusieng keureubeuen nyoe ramé-ramé. Ndak bisa kita biarkan peusieng keureubeuen nyoe ramé-ramé. Sebab pakon? Ketika ramé-ramé nyang peusieng keureubeuen, inan hana saban mandum. Na nyang bansa item inan. Modern cok asoe meutudoh culok yue ingka. Cok até biuk culok yue ingka, cok iku yue ingka. Lé keupeue jih iku ho? Lé keuneuk sambong iku jih cok rumoh. Na nyang cok jih biuk pasoe. Nyoe nyang bukan hak dia, kurang korban dari kurban daripada saudara kita nantinya. Nyoe teuk lheueh cok bagi, kemudian cok tumpuk pasoe lam keureutah, buet ingka cok pasoe lam keureutah cit. Na nyang saboh keureutah rayeuk saboh puwoe. Haram kita memakannya. Maka jih panitia keureubeuen nyoe beuna. Meunyoe bak lôn bang ya, nyang cocok panitia keureubeuen nyoe cit aneuk muda. Ketua pemuda. Nanti dikoordinirkan oleh teungku-teungku, teungku imum, teungku khatib, teungku bileue. Nyang tukang peunasihat, tukang si, tukang kalon-kalon. Kamoe aneuk muda tukang keureuja. Ketua pemuda mita ju aneuk muda, meunam droe tujoh droe untuk peusieng, untuk ikat keubeue, untuk ikat leumo. Tapi ingat, pemuda nyang tamita beugah badan nyoe. Ukuran meunyoe meulawan leumo sigoe hila beuteuhadé leumo. Bék enteuk leumo meulawan jih ubah. Hana manfaat jih. Buyang ka. Nyang inan geutanyoe, kalau ramé ureuëng keureubeuen peumaén na 10 boh leumo, mita ju ureuëng teuk meunam ploh droe. Saboh-saboh sapo jok saboh keulompok. Peugét keutua. Dan tanyoe bang, beurhak ureuëng nyang peusieng leumo, peusieng keureubeuen, beurhak talakée ongkos bak ureuëng po keureubeuen. Hak tanyoe. Nyoe keureubeuen kamoe teungku. Lam thon nyoe tujoh kamoe nyoe nan ni leumo. Tanyong, tanyong. Nyoe keureubeuen nyoe lôn si mantong peue kamoe tukang si, kamoe tukang cang, kamoe tukang bagi. Tanyong. Oh teungku, nyoe kupulang bak teungku, teungku tukang si, teungku tukang peusieng, teungku tukang bagi. Jeuet, meunyoe kamoe tukang peusieng, kamoe tukang bagi, nyoe lôn lakée meu'ah, untuk lôn jaga keureubeuen nyoe beuseulamat bang, payah bang jok ongkos keu kamoe. Lôn kujok keu péng aneuk miet anteuk. Siteungoh uroe kamoe tinggai keuluwarga untuk peusieng keureubeuen bang. Siteungoh uroe kamoe tinggai keuluwarga kamoe, hana kamoe cok ongkos bak barang keureubeuen. Bang jok ongkos. Dan tanyoe meunyoe ka dilakée ongkos lagée nyan kakak, tanyoe ureuëng keureubeuen wajéb jok ongkos. Man padit teungku, padit peugah lé panitia. Umpama jih nyoe kamoe tujoh droe. Jok péng 500 dong, ka jeuet. Atau kamoe lapan droe, jok péng sijuta dong. Lapan droe, 100-100 sapo. Kemudian lé nyan teuk nyang 200 bloe rukok, bloe kupi. Jok sijuta. Meunyoe han tajok kiban teungku, jeuet cit. Kiban cara jih, yuti nang bak teungku. Peuék teubecak puwoe rumoh. Peusieng keudroe. Até peujeulaih-jeulaih bang udeb nyoe. Ngon huköm mita main-main. Nyoe keureubeuen nyoe beuseulamat. Sabab meunyoe kureueng keureubeuen nyoe singoh akan kurang nanti ketika sampai di akhirat. Na nyang model saboh-saboh gampông nyan kon, cok keureubeuen nyan koh takue, lheueh koh takue teuk ulée tagun sama-sama. Nyang laén bagi. Nyoe keureubeuen gob tatakoh ulée na idin, na tatanyoe. Oh, kamoe bagi kuah bibit sapo teungku. Bang, kakak ibu, keureubeuen nyoe bagi daging mentah, kon daging masak. Beda ngon akikah. Meunyoe tabagi daging masak, kadang ureueng nyang tabagi han jimasak lagée nyan. Kadang jikeuneuk rendang-rendang dong na mabe. Aduh, ya. Maka ndak bisa, kalau ulée tacok hana idin, kureueng keureubeuen gob. Kalau seandai keureubeuen nyoe umpama jeuet keu moto teungoh di akhirat, ma moto hana ulée. Mana umpama? I kamoe keuneuk tagun sama-sama inan teungku, kiban teungku, ada caranya. Kiban. Lheueh bagi ju tumpôk mandum, kon ka lheueh bagi tumpôk mandum. Kadang pakat ju 20 droe tanyoe. Kadang pakat. Bang, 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 cik, cik, bang, lôn. Tacok ata tanyoe, bang, tatagun bak meuseujid inoe. I gob iseudeukah keu tanyoe, bang, tanyoe tameuseudeukah teuma keu gob. Jeuet? Oh, jeuet. Ah, cok tumpôk tanyoe tagun. Nyan hana masalah, nyan ata tanyoe. Ata ureueng nyang ka reba, hak jih. Meunan jih, ha. Lagée nyan ka. Maka singoh keureubeuen nyoe beugée-gée. Hai kan? Sabab le jinoe kan, nyang cok-cok atau keureubeuen cok kulét, cok jih, cok nyoe. Kureueng keureubeuen syedara tanyoe singoh. Tanyoe nyang teurimong akan tapeutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah. Peue mantong nyang tapeubuet inoe, bang, akan tapeutanggung jaweueb singoh dikeue Allah. Maka lah demikian abang tuan banmandum, beugét-gét tapeubuet, beugét-gét tapeubuet. Ureueng nyang meukeureubeuen nyoe singoh, di ketika sampai di padang mahsyar, dengan kurbannya inilah dia akan berlayar nanti. Lagée nyan, nyoe jeuet keu kendaraan tanyoe singoh watée trok idéh di padang mahsyar. Jeuet keu kendaraan tanyoe. Maka berbahagialah kakak-kakak lôn tuan banmandum, nyoe awak nyoe nyang ka lheueh keureubeuen. Cuman keureubeuen nyoe jih sunat jih sithon sigoe. Sunat sithon sigoe. Kon siumu udeb tanyoe sigoe. Sithon sigoe. Sunat. Besar pahalanya. Nyoe tanyoe kan menggapai ridha Allah dengan berkurban. Nabi Ibrahim untuk mencapai ridha Allah mengkorbankan anak beliau sendiri, Nabi Ismail. Tanyoe binatang tanyoe. Kemudian kalau bisa, binatang nyang takeureubeuen nyoe bang, binatang nyang paleng tasayang. Bék singoh beungoh uroe raya, uroe nyoe tajak mita keubeue. Sigoe minggu teuk takeuneuk keureubeuen, barô uroe nyoe tajak mita keubeue. Gohlom na sayang tanyoe keu keubeue nyan. Gohlom na rasa sayang tanyoe keu leumo. Sibuleuen sigohlom nyan mita ju. Tanyoe tu tukang jok umbeuen, tanyoe tukang pumanoe. Bék tapeubah bak gob, beuteurasa tanyoe sayang keu keureubeuen nyan watée tasi. Lagée nyoe. Itanyoe kon kadang-kadang lheueh bloe leumo bah inan ilée. Uroe keureubeuen teungoh cok. I rumoh gadôh. Lagée hana ju. Iji beupeunong gaséh sayang tanyoe keu barang keureubeuen. Nabi Ibrahim ketika menyembelih anaknya, "Ya Allah, ya Karim, ya bunayya, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nak, yah, yah meulumpoe neuh untuk Allah nyang geupeurintahkan ayah meukeureubeuen-keureubeuen gata, geuyue koh takue gata. Kiban meunurot gata meutuwah? Nabi Ismail di usia 7 tahun ketika itu menjawab, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin." Ayah, meunyoe nyan peurintah Allah, ayah, meunyoe nyan nyang geuyue lé Allah bak gata, ayah, yah peubuet, ya, insyaallah Allah, ayah akan mendapati lôn sebagai aneuk nyang sabar. Geusi. Nyan geutarek, hai tem putôh. Tarek sigoe teuk, hai tem putôh. Geupéh batée sigoe, teuhah batée, teuplah. Sikin, takue han ka pajoh, batée ka pajoh. Kheun lé sikin watée nyan, "Ibrahim, ilôn takue han geubi pajoh lé Allah Taala, batée jibi pajoh." Meukai, hana kupajoh. Ha, si sigoe teuk. Lagée nyan si sigoe teuk, sampai malaikat Jibril diganti dengan kibas. Tahu kibas? Kalaulah seandai jih watée nyan abang lôn tuan ban bandum, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail putôh takue geusie lé Nabi Ibrahim. Riwayat Imam Ibnu Abbas mengatakan, sunat bagi tanyoe tasie aneuk siumu udeb tanyoe sidroe. Sidroe aneuk mandum. Sunat. Nyan tapiléh nyang batat-batat lah. Nyang teuga-teuga cok ata gob taluem nyoe. Nyang teuga-teuga main selot. Nyang woe teungoh malam. Beungoh-beungoh keuneuk uroe keu keubeuen, uroe nyoe tateun taron nyoe. Bèk takheun-kheun. Nyan sunat. Cuman jinoe hana jadi reuti, hana sunat lé. Hareuem kau takue nyoe. Ya kan? Ha. Sa. Ha. Jadi, Nabi Ibrahim orang pertama berkorban. Sebetulnya kurban pertama itu kan Habil dan Qabil, ya. Tapi orang yang suka sekali berkorban tak lain adalah Nabi Ibrahim. Untuk mencapai reda Allah, bang, untuk mencapai keredaan Tuhan dengan berkorban. Yang pertama, carilah barang kurban itu dengan barang, dengan uang yang halal. Jangan campur dengan uang yang haram dan yang syubhat. Yang kedua, niet até tanyoe beugleh, kon untuk supaya gob dipujoe tanyoe kakak. Bèk eunteuk tiep watèe tanyoe tameukeureubeuen untuk supaya gob jiteupeue. Kon nyan niet até tanyoe. I gob bah keudeh kalon tanyoe meukeureubeuen, tapi niet até tanyoe hana laén untuk ucapan terima kasih tanyoe kepada Allah. Tapulang balek titipan Allah nyang na bak tanyoe kepada Allah. Hareuta nyang geujok nyoe titipan Allah. Tapulang balek, geulakèe lé Allah, tapulang balek. Yaitu ngon cara meukeureubeuen. Nyang keulhèe, kalau bisa ibu bapak ureueng bandum, binatang nyang takeureubeuen nyoe singoh tak laén binatang nyang paling kita sayangi nyang na bak geutanyoe. Kayée nyoe singoh, nyoe dua uroe teuk, nyoe ka mulai mita-mita kaméng keureubeuen, ka mulai mita keubeue atau leumo keureubeuen, nyoe yue mita jinoe ju. Tanyoe tukang pumanoe, ha bèk tapeubah bak gob, keucuali tanyoe uzur. Tanyoe ka tuha, han ék lé, tapeubah bak gob tanyoe nyang kalon, sigoe-goe tapandang leumo nyan. Na lagèe tanyoe beuh hana. Lôn kalon di leumo sigoe-goe, keumudian tanyoe tukang pumanoe. Pokok jih peusayang tanyoe keu leumo. Maka nyoe keuh nyoe ibu bapak, kurban yang akan kita lakukan nanti memperoleh kita rida dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe ibu bapak, malam nyoe beberapa hari lagi kita itu melaksanakan kurban. Mudah-mudahan kurban kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian ibu bapak dan bandum ya. Orang yang adil dalam memimpin suatu kaum, setidaknya bila seandai jih nanti nyoe keu ileumèe mantong ibu malam nyoe biôk, keu ileumèe mantong biôk. Kalau seandainya nanti kita memilih pemimpin yang tapiléh nyoe ibu bapak nyang ék tapeutanggung jaweueb di hadapan Allah. Nah ya, yang yakin hati tanyoe bahwa dia itu mampu amar ma'ruf nahi mungkar, sayang kepada rakyatnya, pilihlah dia. Kalau seandai hana yakin tanyoe keunan ibu bapak, bèk piléh. Nyan dong jih, bèk piléh. Sebab pakon? Bèk gara-gara nyoe tanyoe mupalét singoh di akhirat. Tanyoe udép jinoe bang nafsi-nafsi, hana soe bantu tanyoe singoh, hana soe tulông tanyoe singoh, hana soe tulông. Jangankan orang yang kita agung-agungkan sekarang, bèk ureueng laén, bèk ureueng laén. Anak kandung kita sendiri nanti akan melepaskan diri daripada kita. Maka jih, pajan mantong tapiléh pemimpin, bèk sampai lagèe tapiléh pemimpin nyang ka lagèe u likot nyoe nyan. Jangan suka kita mengambil daripada uang mereka. Bèk galak mita hak pribadi tanyoe inan, tapi ikhlaslah karena Allah kita memimpin, memilih pemimpin. Insya Allah, dengan demikian, di akhir nanti, kita akan memperoleh pemimpin-pemimpin yang adil, pemimpin-pemimpin yang sayang dan perhatian kepada rakyat dan masyarakatnya. Mudah-mudahan, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijeuem sijeungoh lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang sila. Wah, idéh, wah, preh ilèe, peumanoe. Alhamdulillah ya Allah, mudah-mudahan beujeuet keu aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah. Preh aju lam ka pintoe. Takalon kali peumanoe, tanyoe perawat na, ka lheueh bu? Ka, Pak. Keupeue, Pak? Na tulông peuazan. Ma Pak soe? Ayah ai. Ubit dak, dak ubit pih ayah ai, beumeucai rayeuk maju keu ayah, haseng dong pih nyoe. Meunoe. Peuazan. Tanyoe tukang peuazan aneuk. Suara seorang ayah yang didengar oleh anak kandung kita sendiri, lengket bak hati aneuk nyoe. Teukeudi tamuyue watée ka rayeuk singoh, seb sigoe peugah, "Neuk, kajak bloe rukok yah siat neuk. Topeng yah rukok peue kubloe pan nama sana lapan peu MD yah." Kon mangat tadeungoe. "Neuk, kajak bloe campli siat neuk, nyoe pat péng." "Jeuet mak campli peue kubloe, campli rayeuk, campli ubit, campli tô, peue campli udeb mak." Kon mangat tadeungoe. Tapi coba sekarang, cuba kuyue. "Kajak bloe campli siat neuk, ya siat iwoe yah kah nyoe bu nyoe teuma bu lam masak malam mak, tapi bak tanyoe yue, ban that tawoe sikula tong." Sang-sang kon aneuk tanyoe hék dah, ah. Maka tanyoe tukang peuazan, bang. Tanyoe. Iji peuazan aneuk, oh, kan silu dong. Tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lagée nyan dong. Tapi bék kancang that, kalau cepat ada keun jeuet keu kamat deuk. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad, maka kamat mah bunoe ata. Nanti ka qad, ka qad, ka. Oh, lôn Teungku hana beurani lôn peuazan aneuk Teungku, takot lôn silap lôn teuk Teungku, silap lôn. Hana masalah. Ujoe ju ilée. Oh, meunyoe silap tanyoe tinggai saboh umpama hana iprotes lé aneuk tanyoe, yakin keu awaknyan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ceumeucah-ceumeucah ju, nyang azan-azan ju. Ya nyan. Kemudian bak meuseujid beukayém tajak, meunyoe kayém tajak meuseujid, azan na sabe tadeungoe. Nyoe bak meuseujid jareueng tateubiet. Maka watée azan na ragu tanyoe. Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu an la. Nyoe ragu, ragu nyoe. Kon nyoe ujong nyoe. Jak bak meuseujid. Nyoe kadang-kadang bék meugreb Jumaat beu tateubiet meuseujid. Tatem duek lam lampôh. Tatem duek bak ladang. Gak baca khutubah bak masjid. Itanyoe duek keu lam tamah, ha. Rukok sibak, bui jeungeuk keu lam tamah. Watée-watée lagée nyoe na salah ikheun ngoh lé bui bak tanyoe. Ngoh aku adék mak, ah. Ngoh ikheun lé. Yakin tubi. Tubi. Wah, idéh. Wah, preh ilée, peumanoe. Alhamdulillah, ya Allah. Mudah-mudahan beujeuet keu aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah. Preh aju bak muka pintoe. Takalon kali peumanoe, tanyoe perawat, nah, ka lheueh, Bu? Ka, Pak. Keupeue, Pak? Na tulông peuazan. Ma, Pak, tu ayah ai. Ubit dak, dak ubit pih ayah ai, beumeucarayeuk maju keu ayah, hasé dong pih nyoe. Meunoe. Peuazan. Tanyoe tukang peuazan aneuk. Suara seorang ayah yang didengar oleh anak kandung kita sendiri, lengket bak hati aneuk nyoe. Teukeudi tamuyue watée ka rayeuk singoh, seb sigoe peugah, "Neuk, kajak bloe rukok yah siat neuk." Topeng yah rukok peue kubloe pan nama sana lapan peu MD yah. Kon mangat tadeungoe. Neuk, kajak bloe campli siat neuk, nyoe pat péng. Jeuet mak campli peue kubloe, campli rayeuk, campli ubit, campli tô, peue campli udeb mak. Kon mangat tadeungoe. Tapi coba sekarang, cuba kuyue. Kajak bloe campli siat neuk, siat teuk iwoe yah kah nyoe bu nyoe teuma bu lam masak malam mak, tapi bak tanyoe yue, ban that tawoe sikula tong. Sang-sang kon aneuk tanyoe hék dak ah. Maka tanyoe tukang peuazan bang. Tanyoe. Iji peuazan aneuk, oh, kan seulon dong. Tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lagée nyan dong. Tapi bèk kancang that, kalau cepat ada keun jeuet keu kamat ndeuk. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad, pokok maka kamat mah bunoe ata. Nanti ka qad, ka qad, ka. Oh, lôn Teungku hana beurani lôn peuazan aneuk Teungku, takot lôn silap lôn teuk Teungku, silap lôn. Hana masalah. Ujoe ju ilée. Oh, meunyoe silap tanyoe tinggai saboh umpama hana protes lé aneuk tanyoe, yakin keu awaknyan. Allahu akbar, Allahu akbar. Cuma ju, nyang azan azan ju. Nya. Kemudian bak meuseujid beukayém tajak, meunyoe kayém tajak meuseujid azan na sabe tadeungoe. Nyoe bak meuseujid jareueng tateubiet. Maka watée azan ragu tanyoe. Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu an la. Nyoe ragu, ragu nyoe. Kon nyoe ujong nyoe. Jak bak meuseujid. Nyoe kadang-kadang bèk meugreb Jumaat beu-o tateubiet meuseujid. Tatem duek lam lampôh. Tatem duek bak ladang. Gak baca khutubah bak masjid. Tanyoe duek keu lam tamah, rukok sibak, bui jeungeuk keu lam tamah. Watée-watée lagée nyoe na salah ikheun ngoh lé bui bak tanyoe. Ngoh aku adék mak ah. Ngoh ikheun lé. Yakin tubi. Tubi. Wah, idéh. Wah, preh ilée peumanoe. Alhamdulillah, ya Allah, mudah-mudahan beujeuet keu aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah. Preh aju bak muka pintoe. Takalon kali peumanoe, tanyoe perawat, nah, ka lheueh, Bu? Ka, Pak. Keupeue, Pak? Na tulông peuazan. Ma, Pak, tu ayah ai. Ubit dak, dak ubit pih ayah ai, beumeucarayeuk maju keu ayah, hasé dong pih nyoe. Meunoe. Peuazan. Tanyoe tukang peuazan aneuk. Suara seorang ayah yang didengar oleh anak kandung kita sendiri, lengket bak hati aneuk nyoe. Teukeudi tamuyue watée ka rayeuk singoh, seb sigoe peugah, "Neuk, kajak bloe rukok yah siat neuk." Topeng yah rukok peue kubloe pan nama sana lapan peu MD yah. Kon mangat tadeungoe. Neuk, kajak bloe campli siat neuk, nyoe pat péng. Jeuet mak campli peue kubloe, campli rayeuk, campli ubit, campli tô, peue campli udeb mak. Kon mangat tadeungoe. Tapi coba sekarang, cuba kuyue. Kajak bloe campli siat neuk, siat teuk iwoe yah kah nyoe bu nyoe teuma bu lam masak malam mak, tapi bak tanyoe yue, ban that tawoe sikula tong. Sang-sang kon aneuk tanyoe hék dak ah. Maka tanyoe tukang peuazan bang. Tanyoe. Iji peuazan aneuk, oh, kan seulon dong. Tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lagée nyan dong. Tapi bèk kancang that, kalau cepat ada keun jeuet keu kamat ndeuk. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad. Maka kamat mah bunoe ada. Nanti ka qad, ka qad ka. Oh, lôn Teungku hana beurani lôn peuazan aneuk Teungku, takot lôn silap lôn teuk Teungku, silap lôn. Hana masalah. Ujoe ju ilée. Oh, meunyoe silap tanyoe tinggai saboh umpama hana iprotes lé aneuk tanyoe, yakin keu awak nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cuma ju, nyang azan, azan ju. Ya nyan. Kemudian bak meuseujid beukayém tajak, meunyoe kayém tajak meuseujid, azan na sabe tadeungoe. Nyoe bak meuseujid jareueng tateubiet. Maka watée azan na ragu tanyoe. Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu an la. Nyoe ragu ka buet nyoe. Kon nyoe ujong nyoe. Jak bak meuseujid. Nyoe kadang-kadang bék meugreb Jumaat beu-o tateubiet meuseujid. Tatem duek lam lampôh. Tatem duek bak ladang. Göt baca khutubah bak masjid. Itanyoe duek keu lam tamah, rukok sibak, bui jeungeuk keu lam tamah. Watée-watée lagée nyoe na salah ikheun ngoh lé bui bak tanyoe. Ngoh aku adék mak ah. Ngoh ikheun lé. Yakin tubi. Tubi. Wah, idéh. Wah, preh ilée peumanoe. Alhamdulillah ya Allah, mudah-mudahan beujeuet keu aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah. Preh ju muka pintoe. Takalon kali peumanoe tanyoe peurawat, ah, ka lheueh, Bu? Ka, Pak. Keupeue, Pak? Na tulông peuazan. Ma Pak tu ayah hai. Ubit dak, dak ubit pi ayah hai, beumeucara rayeuk maju keu ayah, hasing dong pi nyoe. Meunoe. Peuazan. Tanyoe tukang peuazan aneuk. Suara seorang ayah yang didengar oleh anak kandung kita sendiri lengket bak hati aneuk tanyoe. Teukeudi tamuyue watée ka rayeuk singoh, seb sigoe peugah, "Neuk, kajak bloe rukok yah siat neuk." Tapéng yah rukok peue kubloe pan nam masan lapan peu MD yah. Kon mangat tadeungoe. Neuk, kajak bloe campli siat neuk, nyoe pat péng. Jeuet mak campli peue kubloe, campli rayeuk, campli ubit, campli tô, peue campli udeb mak. Kon mangat tadeungoe. Tapi coba sekarang, cuba kuyue. Kajak bloe campli siat neuk, siat teuk iwoe yah kah nyoe bu nyoe teuma bu lam masak malam mak, tapi bak tanyoe yue, ban that tawoe sikula tong. Sang-sang kon aneuk tanyoe hék dak ah. Maka itanyoe tukang peuazan bang. Tanyoe. Iji peuazan aneuk, oh, kon seulôn dong. Tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lagée nyan dong. Tapi bék kancang that, kalau cepat ada keun jeuet keu kamat ndeuk. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad. Maka kamat mah bunoe ada. Nanti ka qad, ka qad ka. Oh, lôn Teungku hana beurani lôn peuazan aneuk Teungku, takot lôn silap lôn teuk Teungku, silap lôn. Hana masalah. Ujoe ju ilée. Oh, meunyoe silap tanyoe tinggai saboh umpama hana iprotes lé aneuk tanyoe, yakin keu awak nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cuma ju, nyang azan, azan ju. Ya nyan. Kemudian bak meuseujid beukayém tajak, meunyoe kayém tajak meuseujid, azan na sabe tadeungoe. Nyoe bak meuseujid jareueng tateubiet. Maka watée azan na ragu tanyoe. Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu an la. Nyoe ragu ka buet nyoe. Kon nyoe ujong nyoe. Jak bak meuseujid. Nyoe kadang-kadang bék meugreb Jumaat beu-o tateubiet meuseujid. Tatem duek lam lampôh. Tatem duek bak ladang. Göt baca khutubah bak masjid. Itanyoe duek keu lam tamah, rukok sibak, bui jeungeuk keu lam tamah. Watée-watée lagée nyoe na salah ikheun ngoh lé bui bak tanyoe. Ngoh aku adék mak ah. Ngoh ikheun lé bui. Yakin tubi. Tubi. Wah, idéh. Wah, preh ilée peumanoe. Alhamdulillah ya Allah, mudah-mudahan beujeuet keu aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah. Preh ju muka pintoe. Takalon kali peumanoe tanyoe peurawat, ah, ka lheueh, Bu? Ka, Pak. Keupeue, Pak? Na tulông peuazan. Ma, Pak, tu ayah ai. Ubit dak, dak ubit pih ayah ai, beumeucah rayeuk maju keu ayah, haseng dong pih nyoe. Meunoe. Peuazan. Tanyoe tukang peuazan aneuk. Suara seorang ayah yang didengar oleh anak kandung kita sendiri lengket bak hati aneuk tanyoe. Teukeudi tamuyue watée ka rayeuk singoh, seb sigoe peugah, "Neuk, kajak bloe rukok yah siat neuk." "Tapéng yah rukok peue?" "Kubloe Panama, Sanalapan, peue MD yah." Kon mangat tadeungoe. "Neuk, kajak bloe campli siat neuk." "Nyoe pat péng." "Jeuet mak campli peue?" "Kubloe campli rayeuk, campli ubit, campli tô, peue campli udeb mak." Kon mangat tadeungoe. Tapi coba sekarang, cuba kuyue. "Kajak bloe campli siat neuk, jak teuk iwoe yah kah nyoe bu nyoe teuma bu lam masak malam mak." Tapi bak tanyoe yue, ban that tawoe sikula tong. Sang-sang kon aneuk tanyoe hék dak ah. Maka tanyoe tukang peuazan bang. Tanyoe. Iji peuazan aneuk, oh, kan seulon dang. Tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lagée nyan dong. Tapi bèk kancang that, kalau cepat ada keun jeuet keu kamat deuk. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad, maka kamat mah bunoe ata. Nanti ka qad, ka qad, ka. Oh, lôn Teungku hana beurani lôn peuazan aneuk Teungku, takot lôn silap lôn teuk Teungku, silap lôn. Hana masalah. Ujoe ju ilée. Oh, meunyoe silap tanyoe tinggai saboh umpama hana protes lé aneuk tanyoe, yakin keu awak nyoe. Allahu akbar, Allahu akbar. Ceumeucah-ceumeucah ju, nyang azan-azan ju. Nyan. Kemudian bak meuseujid beukayém tajak, meunyoe kayém tajak meuseujid, azan na sabe tadeungoe. Nyoe bak meuseujid jareueng tateubiet. Maka watée azan na ragu tanyoe. Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu an la. Nyoe ragu, ragu nyoe. Kon nyoe ujong nyoe. Jak bak meuseujid. Nyoe kadang-kadang bèk meugreb Jumaat beu tateubiet meuseujid. Tatem duek lam lampôh. Tatem duek bak ladang. Gak baca khutubah bak masjid. Tanyoe duek keu lam tamah, ha. Rukok sibak, bui jeungeuk keu lam tamah. Watée-watée lagée nyoe na salah ikheun ngoh lé bui bak tanyoe. Ngoh aku adék mak, ah. Ngoh ikheun lé. Yakin tubi. Tubi.